Assalawma áleykum, húrmetli professor-oqıtıwshılar. Búgin sizler menen QS Ranking kompaniyasınıń reytinginde, demek, akademiyalıq reputaciyasında ball jıynaw ushın, ball toplaw ushın olardıń sorawnamasına juwap beriw boyınsha videoroligimizdi usınamız. Bunda, demek, professor-oqıtıwshılar sırt elli professor-oqıtıwshılar menen, demek, sherik universitetlerdegi sırt elli professor-oqıtıwshılar, sonday-aq, Ózbekstannıń ishindegi jergilikli universitetlerdegi professor-oqıtıwshılar menen, demek, birinshiden tanısıw, ekinshiden, demek, tanısqan professor-oqıtıwshılarıńızdıń, demek, olarǵa, demek, sorawnama jiberiw hám sonıń ishinde universitetke dawıs beriwin soraw esaplanadı. Bunda tiykarınan tak, reputaciya procesinde qatnasıwına, demek, kóriwimiz múmkin. Máselen, toltırılatın formalar bar. Máselen, universitetke, demek, Belarus, Vitebsk mámleketlik texnologiya universiteti professorı, demek, zavkafedrası, tekstil materiallar kafedrasınıń baslıǵı Dmitriy Rıklin maǵlıwmatların kirittim. Hám bunda, demek, tiykarınan sorawnamada mına ssılka arqalı kiremiz. Bul ssılka arqalı kirgenimizde, demek, rus tilinde, inglis tilinde hám basqa tillerde toltırıw imkaniyatına iyesiz. Sorawnama tiykarınan latın grafikasında, demek, inglis tilinde toltırıladı. Familiyańızdı, atıńızdı kiritiwińiz múmkin. Máselen, elektron pochtańız hám isleytin kafedrańızdıń atı, должностıńız. Yaǵnıy jumıs ornıńız, lawazımıńız hám jınısıńız, sonday-aq, должностıńızdıń, demek, lawazımıńızdıń qaysı baǵdarǵa tuwrı keletuǵını hám qaysı mámlekette ekenligi universitetińizdiń. Sonday-aq, universitetti tańlawda, máselen, bul jerde Qaraqalpaqstannan úsh universitet bar. Qaraqalpaq mámleketlik universiteti, Qaraqalpaqstan medicina institutı, sonday-aq, Nókis mámleketlik pedagogika institutı. Sonday-aq, jáne, máselen, Tashkent mámleketlik agrar universitetiniń Nókis filialı yaki bolmasa TATUdıń Nókis filialı yaki bolmasa, máselen, Mádeniyat institutınıń Nókis filialı, ya bolmasa, demek, fizkultura boyınsha universitettiń Nókis filialı hám Nawayı kánshilik institutınıń Nókis filialları bar. Bulardı kiritiw ushın, máselen, Tashkent State, Tashkent University of Information Technology. In Nukus dep jazsańız boladı. In Nukus. Biraq ol dizimde joq. Dizimde joq bolsa, mına jerde ústine bassańız, Enterdi bassańız, mine, kiritedi. Bul endigi jılları reytingke kiriw ushın, filiallardıń reytingke kiriw ushın imkaniyatı boladı hám QS, demek, reyting kompaniyası filial sıpatında, Nókistegi universitet sıpatında tanıy baslaydı. Isleytin jerińizdi jazsańız boladı, stajı 12 jıl, máselen. Keyingi basqıshqa ótemiz, keyingi betke. Demek, bul filiallardıń bul dizimde joq degeni dawıs bere almaymız yaki bolmasa bul konkursta qatnasa almaymız degen sóz emes. Imkaniyat bar, hesh bir universitetke imkaniyat sheklenbegen. Bizlerdiń главный birge islesetin universitetler Aziya mámleketleri hám Восточный Evropa mámleketleri, rawajlanıp kiyatırǵan hám basqa mámleketlerden tańlawıńız imkaniyatına iye, qaysısın tańlasańız hám. Hám taraw boyınsha qaysı Universitettiń qaysı baǵdarlarına, máselen, dawıs berejaqsız? Solar boyınsha инженерно-технический, máselen. Sonday-aq, keyingi betinde, máselen, geografiyaǵa, máselen, eger bolmasam injiniring, eger bolmasam IT, texnologiya, matematika tarawlarına, máselen, dawıs beriwińiz múmkin. Ekonomika, ekonomika. Hám siz jumısıńızda qaysı baǵdarda waqtıńızdı, máselen, ajıratasız? Máselen, jumısıńızdıń kópshiligi, máselen, 40 procenti ilimiy izertlew, 40 procenti oqıtıw procesinde hám basqalardı 20 procent dep jazsańız boladı, 100ge toltırıw kerek. Endi, máselen, birge islesetin universitetler sıpatında, máselen, Úrgensh. Birinshi ózimizdiń, máselen, Qaraqalpaq mámleketlik universiteti. Bul jerde eger Qaraqalpaq mámleketlik universitetiniń atınan kirseńiz, Qaraqalpaq mámleketlik universitetine baha beriw imkaniyatına iye bolmaysız. Basqa universitettiń atınan kirseńiz, basqa universitetlerge baha beriw imkaniyatı boladı. Basqa universitetlerdegi professor-oqıtıwshılar, tanıslarıńız ózleriniń institutınan kirse, universitetinen kirse, siziń universitetke baha beriw imkaniyatına iye boladı. Birinshi ózlerimizdiń universitetke, máselen, dawıs bersek, universitetlerimizge. Bul úsh universitet dizimde bar, reyting konkursında qatnasıp atırǵan universitetler. Sonday-aq, máselen, birge islesip atırǵan sherik universitetler Úrgensh, máselen, Tashkent mámleketlik, máselen, demek, qaysı taraw, injiniring, texnologiya boyınsha, máselen, Agrar universiteti yaki bolmasam Texnika universiteti, Ózbekstan milliy universiteti, máselen, yaki bolmasam Samarqand universiteti. Máselen, jaqın sheriklerimizden Samarqand iqtisodiyot va servis institutı hám basqa universitetlerdi kiritiw imkaniyatına iyesiz. Bul jerde Ózbekstannıń ishinen 10 universitetke dawıs beriw imkaniyatına iyesiz. Международный institutlarda, máselen, Belarus universitetlerinen, Национальный технический университет, máselen, Belarus mámleketlik texnologiya universiteti, Vitebsk mámleketlik universiteti, máselen, texnologiya universiteti, Vitebsk, Masherov atındaǵı Vitebsk universiteti yaki bolmasam Grodno universiteti, yaki bolmasam Polesk universiteti, Moskvanıń universitetleri bar, máselen, MGSU yaki bolmasam Moscow State University, Lomonosov atındaǵı, Altay universiteti, yaki bolmasam Qazaqstannıń universitetleri, máselen, Qazan universiteti, Qazaqstannıń Farabi, ya bolmasa KazNAU bar, máselen, ya bolmasam Abay universiteti bar. Abay universiteti bar. Hám basqa universitetlerdi belgilew imkaniyatına iyesiz. Keyingi betimizde, demek, social-gumanitar pánler, menedjment boyınsha universitetlerdi belgileymiz. Máselen, qaysı universitetlerde bar, máselen, sabaq beriw procesi, yaki bolmasam, máselen, ol jerde qánigelikler, máselen, Tashkent mámleketlik Vestminster universiteti ekonomika boyınsha jaqsı jetiskenliklerge iye universitetlerdi, sherik universitetlerdi belgilewimiz múmkin. Máselen, Tashkent mámleketlik, demek, texnika universiteti, Ózbekstan milliy universiteti, TATUdıń ózi, máselen. Agrar universiteti, máselen. Belgilewimiz múmkin. Международный universitetlerden jańa universitetlerdi belgilewimiz múmkin, máselen. Birge islesetin. Sonday-aq, máselen, Malayziyanıń universitetleri bar, máselen, City University. Malayziya. Germaniyanıń universitetleri menen birge islesemiz. Konstanc universiteti, Linkoln universiteti bar. И Malayziyada. Sonday-aq, máselen, Ázerbayjan universiteti bar, Ázerbayjan agrar universiteti. Máselen, Tájikstannıń agrar universiteti bar. Ulıwma universitetlerdi tańlaw hám olarǵa baha beriw imkaniyatına iye bolamız. Hám bizler olarǵa baha bergennen keyin olardan hám bizlerge baha beriwdi soraw imkaniyatına iye bolamız. Máselen, siziń qaysı tarawda jumıs islewińiz yaki bolmasam sabaq ótiwińiz haqqında soraydı. Hám oǵan qay dárejede sabaq ótip atırsız, máselen, universitette klimat ózgerisine yaki bolmasam kem támiyinlengenler yaki bolmasam jańa densawlıǵı sheklengen nelerge járdem berile me, podderjka berile me, yaki bolmasam podderjka berilmeytin tarawlar bolıwı múmkin. Olardı hám itibarǵa alıp, sorawlarǵa juwap berseńiz boladı. Hám mına jerde onlayn obuchenie boyınsha opros beriw múmkin, yaki bolmasam vedushий organizaciya qaysı pán boyınsha sorawnamalardı beriwińiz múmkin, máselen. И qaysı, máselen, onlayn obuchenie effektivnıy ma, yaki bolmasam обычный, demek, bilimlendiriw jaqsı ma, sol sorawlarǵa juwap beriwińiz múmkin. Qay dárejede. И eki tarawdı hám, máselen, bahalaw imkaniyatına iyesiz. И usı boyınsha eń jaqsı universitetlerdi, ekonomika, ekonomika boyınsha qaysı universitetler eń jaqsı universitetler dep esaplaysız? Máselen, bunda jaqsı biletin sherik universitetlerińizdi keltirseńiz boladı. Information Technology, Tashkent State University, máselen, ekonomika universitetiniń ózi bar. Samarqand universiteti bar, máselen, ekonomika boyınsha Sovet bar. Samarqand University of, demek, Economics and Service. Hám taǵı basqa universitetlerdi belgilewińiz múmkin, máselen. Shet elden universitetlerdi beriwińiz múmkin, jańaǵıday birge islesetin universitetlerdi. Bulardı hám belgileseńiz, mına ekonomika, ekonometrika boyınsha jaqsı universitetlerdi. Mına jerge eń, demek, важный вопрос qalıp ketken bolıwı múmkin. Belgileseńiz hám boladı, jazsańız hám boladı, jazbasańız hám boladı. Bunı hám itibarǵa alsa. И pochtańızǵa xabar keledi. Sorawlarıńız ushın raxmet, juwap bergenińiz ushın raxmet, qatnasqanıńız ushın dep. И keyingi basqıshta, demek, pochtalarıńızdan xabar alıp tursańız, и sorawnamalar kelip tursa, toltırıp tursańız, bular jaqsı nátiyjelerge alıp keledi. Sonday-aq, jáne bir nárse, usı maǵlıwmatnamalarda, máselen, jumıs beriwshiler menen hám usınday birge islesiwlerdi alıp barıw kerek. Ózbekstanda akademiyalıq reputaciya menen birge jumıs beriwshilerdiń reputaciyası, universitetlerge berilgen bahaları, kadrlarǵa bergen bahaları, oqıw procesine, studentlerge, professor-oqıtıwshılarǵa berilgen bahası júdá áhmiyetke iye. Ózbekstan Respublikasında bul kórsetkish boyınsha Tashkent irrigaciya universiteti birinshi orında turadı. Bes universitet bar, jaqsı universitetlerden, reputaciyası joqarı. Tashkent irrigaciya universiteti, texnika universiteti, milliy universitet, ekonomika universiteti, sonday-aq, Samarqand mámleketlik universiteti bul kórsetkishler boyınsha joqarı kórsetkishlerge iye. Bunıń sebebi nede? Sırt elli professor-oqıtıwshılar menen, sırt elli universitetlerdegi professor-oqıtıwshılar menen, sonday-aq, ishki universitetlerdegi professor-oqıtıwshılardıń reputaciyası jaqsı bolǵanı ushın, yaǵnıy olardıń berilgen bahaları jaqsı bolǵanı ushın joqarı kórsetkishke iye. Keyingi orınlarda, máselen, Úrgensh mámleketlik universiteti, Qaraqalpaq mámleketlik universiteti, sonday-aq, basqa, demek, wálayatlardaǵı universitetler iyeleydi. Joqarıdaǵı aytılǵan Tashkenttegi universitetlerdiń birinshi beslikte bolıwı bul óz tarawı boyınsha, óz qánigeligi boyınsha lider universitetler esaplanǵanlıǵı hám basqa wálayatlarda filialları bolǵanlıǵı ushın birinshiden, ekinshiden, professor-oqıtıwshılardıń sırt ellerdegi alımlar menen birge jaqsı islesiwi, birgelikte maqala islewi, i bul sorawnamanı bir-biri menen bólisiwi, paylasıwı bolıp esaplanadı. Men oylayman, búgingi, demek, videorolik arqalı, demek, Qaraqalpaqstan Respublikasında, sonday-aq, bizlerdiń sherik universitetlerimizdiń reputaciyasın kóteriw ushın birgelikte háreket isleymiz degen úmittemen. I Qaraqalpaqstan Respublikasındaǵı basqa joqarı oqıw orınları, filiallar ózleriniń, demek, profillerin QS Ranking kompaniyasınıń, demek, platformasında jaratadı hám keleshekte joqarı orınlardıń iyelewin tilep qalaman. Dıqqatlarıńız ushın raxmet.